Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 27 Zen 2023. Parey labitid, pour konmanse, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. 10 endividi e de lorganizasyon i resevwar dekorasyon pli o ki pei i donnen pour rekonnet aksyon ekselans e eksepsyonnel anver pei. Seremoni in fer apremidi State House. Dan ka kont Carlos Cafrine ki'n ganny sarze pour mert dan lanmor en pti fi 3 an anviron 2 mwan pase, Sef Ziz in ordonnen ki prosekisyon i konmans donn ladefans bann dokiman apartir ozordi. Dan Lakour Konstitisyonnel, par kont, i annan plizyer ka ki'n pase ozordi, me sa Lakour pou donn son desizyon pli tar. Dan Lasanble, dirizan lopozisyon Sebastien Pillay ti anmenn en PNQ pour demann Vis Prezidan Ahmed Afif lo rezon ki lafanmir Chad Payet pa'n ganny en kopi sa rapor lo son lanmor ki ti arive an Mars sa lannen. Chad ti en zenn rekrit SDF ki ti mor pandan lantrennman. Minis pour Lasante pou kontinyen ofer servis metadonn bann dimoun ki annan adiksyon osi lontan ki eroin i reste touzour en problenm lasante piblik isi, deklarasyon Minis Lasante ki ti osi dan Lasanble ozordi. Nou aprezan vwar bann detay sa bilten. Plizyer dimoun in ganny meday pour travay remarkab e ekselan ki zot in fer pour pei. Sa ti dan en seremoni ki'n fer tar apremidi State House e ki'n terminen pa tro lontan. Nou pou anmenn ou plis detay lo sa levennman e osi lezot size ki annan pour fer avek lafet nasyonal pli tar dan bilten. Sef Ziz in ordonnen ki prosekisyon i donn ladefans bann dokiman apartir ozordi dan ka kont Carlos Cafrine. Cafrine in ganny sarze pour mert dan lanmor en pti fi 3 an anviron 2 mwan pase. Carlos Cafrine ki'n ganny sarze pour mert dan ka lanmor sa pti fi 3 an anviron 2 mwan pase, in repas ankour bomaten, kot prosekisyon ti pe demann Lakour pour ki i fer lord ki Carlos i rimann pour ankor 14 zour. Antretan, avoka ladefans Alexia Amesbury in eksprim son mekontantman an sa ki konsern bann dokiman ki prosekisyon pa ankor donnen. Mon sipoze mon pe ganny dokiman dan sa case, akoz nou annan en drwa pour nou reponn sa affidavit ki prosekisyon in met devan Lakour. I annan 2 semenn mon pe demande, mon pe demande pour mon ganny servi avek dokiman. Mon'n anvoy mon request kot Child Protection. Li ki ti siny sa affidavit. Mon pa'n ganny larepons. Next, mon'n kontakte prosekiter pour mon ganny larepons. Mon pa'n ganny en larepons. Mon'n anvoy mon text kot Attorney General pour mon rod dokiman, mon pa'n ganny larepons. Mon'n pran kontak avek Deputy Commissioner, mon pa'n ganny larepons. Mon'n menm anvoy request kot Minis Fonseka, personn pa'n donn mwan larepons. Si zot ti annan dokiman ase pour zot sarz sa garson avek murder, zot bezwen annan ase dokiman pour donn mwan pour nou kapab fer en repons pour zot affidavit. Tou dimoun pe dir sa piti in mor atraver sexual abuse. Mon pou montre zot la, get byen, causes of death lo sa papye. Apre ti annan lamas anvil. Yeah? Pour dir, akoz sa piti ganny abize. Kestyon ki mon demande, eski pou annan nef manm ziri ki pou enparsyal? Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ki pe ziz sa ka, in ordonnen ki prosekisyon i konmans donn bann dokiman dan sa ka avek ladefans apartir ozordi menm. Lakour Konstitisyonnel in anvoy son desizyon pour pli tar lo serten ka ki'n pas devan li bomaten e osi ozordi in rezet en mosyon konsernan en ka. I le 4 mwan prosen ki Ziz Carolus pou donn son desizyon. Si Ziz Byram e Ziz Esparon i devret pa ekout okenn ka sa koup Valabhji, Mukesh ek Laura. Se sa koup ki'n fer sa demann an dizan ki sa de ziz pa pou enparsyal. Bomaten, avoka Biro Attorney Zeneral e Komisyon Antikoripsyon in demann Lakour pour pa konsider serten mosyon ki sa koup in anmennen ziska ki Ziz Carolus i donn son desizyon. Dan sa ka kot trwa antite pe kestyonn konstitisyonnalite 10yenm lamannman dan Konstitisyon ki permet larme ed lapolis dan son travay, Lakour Konstitisyonnel bomaten in rezet en mosyon sa trwa antite. Zot ti pe demann Lakour pour pa konmans ekout zot ka prensipal akoz zot annan en lot ka ki relye avek sa enn devan Lakour Dapel. Me Lakour Dapel in endike ki se nek an Desanm ki pou ekout sa enn ka. E i le 5 Septanm ki Lakour pou konmans ekout ka ki parti US in anmennen kont Larepiblik ek lezot, apre ki SBC ti pran desizyon pour pa pas zot konferans lapres an direk. Lakour in anvoy sa ka pour le 5, apre ki biro Attorney Zeneral in file en lobzeksyon ki dir ki selman SBC ki devret dan sa ka e pa lezot. Lafors Defans in konplet son rapor lo lanmor trazik en nouvo rekrit, Chad Payet, ki ti mor pandan en sesyon lantrennman avek SDF an Mars sa lannen. Bomaten, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti anmenn en PNQ pour demann Vis Prezidan Ahmed Afif lo rezon ki lafanmir Msye Payet pa'n ganny en kopi sa rapor. Vis Prezidan Afif ti dir ki sa rapor i en dokiman entern SDF ki konfidansyel e ki SDF, pardon, i pare pour zwenn e partaz lenformasyon lo sa lensidan ki dan sa rapor avek lafanmir Payet. Sa sesyon bomaten ti fer dan prezans manman defen Chad Payet. Akoz SDF, Seychelles Defence Forces, pe refize pour donn lafanmir sa rapor an koneksyon avek lanmor trazik zenn recruit Chad Payet ki ti arive le 27 Mars sa lannen. Vis Prezidan Ahmed Afif ti konmans par dekrir lavi Chad Payet dan son bann dernyen zour. Chad ti'n fek zwenn Lafors Defans 4 zour avan son lanmor. Sa lensidan ti ariv pandan en sesyon lantrennman le 27 Mars sa lannen. I protokol militer pour fer en rapor dan bann tel lenvestigasyon, me sa bann rapor i reste konman bann dokiman entern e konfidansyel. Annefe, lafanmir Chad, zot ti ganny sans pour zot vwar sa rapor, enkli lezot dokiman medikal, dan prezans zofisye SDF. Me zot pa'n ganny en kopi sa rapor, akoz parey mon'n dir, sa se bann dokiman entern. Plizyer manm ti demann kestyon siplemanter lo sa PNQ. Eski VP ou pe donn en garanti sa Lasanble ki polisi larme anba nou ladministrasyon, going forward, okenn solda ki perdi zot lavi dan bann sirkonstans trazik parey, paran pou ganny akse avek lenformasyon, akoz dan lepase ti annan bokou cover up? Wi, Onorab, mon pou konfirm avek ou ki sa ki nou pe swiv i egzakteman sa ki ti ganny pratike par gouvernman ansyen. Ki mannyer eski lafanmir Chad i egzers zot drwa, i ganny akse avek rekour devan lalwa san sa dokiman ofisyel dan zot lanmen? Lafanmir i demann akse avek rapor ki'n ganny fer lo en lensidan trazik avek zot zanfan, zot ganny envite pour fer en diskisyon deryer rido ankor. Napa nanryen otour sa lensidan ki nou anvi fer an kasyet. Mon krwar, akoz nou annan respe, akoz nou annan en savwar-fer, nou krwar ki en lensidan konsernan en zanfan, mon apel li zanfan akoz demen i son laniverser, ti pou ganny 19 an. Mon pa krwar dan bann tel sirkonstans, en fanmir i anvi diskit bann detay o plen er. Dan son kestyon, MNA Port Glaud Egbert Aglae ti souliy lenportans lalwa akse a lenformasyon ki en lot opsyon pour lafanmir Payet kapab ganny sa rapor. En endividi i kapab ekri lotorite konsernen pour li ganny akse avek lenformasyon ki dan lalwa i dir pour kapab avek permisyon. So, baze lo sa, san ki ou donn mwan detay okenn bout sekirite dan sa rapor, eski sa fanmir i kapab ganny sa bout rapor medikal? Mon krwar lafanmir i annan tou drwa anba sa lalwa, access to information, pour fer okenn demann, pour okenn lenformasyon, enkli lenformasyon medikal. Eski gouvernman ek SDF pe kasyet okenn keksoz dan sa lensidan trazik ki lanmor Chad? Onorab, mon konfirm avek ou ki SDF pa pe kasyet okenn lenformasyon, akoz tou sa ki dan sa rapor ofisyel, fanmir in ganny akse, enkli bann rikord medikal. Si napa nanryen pour kasyet dan sa rapor, akoz ou pa kapab donn sa fanmir en kopi sa rapor? Vis Prezidan Afif ti repete ki SDF i pare pour zwenn avek lafanmir Msye Payet. I ti osi klarifye serten deklarasyon ki Msye Pillay ti'n fer e reasir lafanmir Payet ki zot kapab ganny en kopi sa rapor anba Lalwa Akse a Lenformasyon. Sa sesyon bomaten ti fer dan prezans manman defen Chad Payet ki ti pe swiv dan galeri Lasanble Nasyonal. Minis pour Lasante pou kontinyen ofer servis metadonn bann dimoun ki annan adiksyon osi lontan ki eroin i reste touzour en problenm lasante piblik isi. Minis Peggy Vidot ti pe koz pandan sesyon kestyon dan Lasanble Nasyonal bomaten. Ti annan de kestyon konsernan tretman avek metadonn e lo sant pour tretman bann adik eroin e tretman sikolozik. Eroin i reste touzour en problenm lasante piblik isi, me se pour sa rezon ki Minister Lasante pou kontinyen donn son bann kliyan, parey i apel zot, sa tretman metadonn, en tretman ki servi pour tret dimoun avek adiksyon eroin selman e non pa lezot adiksyon tel konman adiksyon kokain. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ti pe reponn kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal bomaten, an partikilye lo plan minister pour lavenir. Sa ti en kestyon MNA Plaisance. Eski Minis pour Lasante i kapab enform Lasanble ki plan fitir pour bann pasyan ki lo metadonn? Plan fitir se ki Minister Lasante pou kontinyen ofer e amelyor sa servis pour tou bann kliyan ki lo tretman metadonn. Osi lontan ki eroin i en problenm lasante piblik dan Sesel e ki lemonn pa ankor war en meyer tretman, pou annan en plas pour metadonn dan bann swa ki nou ofer bann pasyan adiksyon avek eroin. Nou pou osi fer donn bokou formasyon nou bann profesyonnel pour zot kapab ofer lezot entervansyon. Nou pou kontinyen travay avek dimoun ki servi eroin an servan bann metod sikolozik pour zot kapab ariv lo en staz pour zot aksepte zot sitiasyon e pour zot fer sanzman dan zot lavi. Lo sa menm laliny, ti annan en lot kestyon sorti kot MNA Rivière Anglaise. An relasyon avek konstriksyon sant reabilitasyon pour bann adikt, eski Minis i kapab enform Lasanble si i annan okenn teren ki'n ganny idantifye e si wi, kote sa sant pou ganny sitiye? Larepons Minis, wi, en bout later in ganny idantifye pour kapab konstri en tel sant ki Minis in dir i pa pou en sant rezidansyel e i pou trouv lo lot kote semen, zis anfas klinik Rivière Anglaise. Servis ki pou ofer dan sa sant i plizoumwen menm kalite servis ki nou pe donnen dan sa ki nou apel Mat Clinic aktyelman. Sel diferans se ki tou bann sikyatri, tou bann servis sikolozik pou dan sa menm landrwa, dan sa menm batiman, e nou pou pli kapab travay an close kolaborasyon avek tou bann eksper ki travay dan sa domenn. E Minister Lasante in dir ki plan pour sa nouvo sant in fini fer. E ta ozordi, Lasanble in aprouv en mosyon anmennen par MNA Nadi Zialor. Sa mosyon in demann avek Leta pour konsider en kad legal pour dimoun ki pe viv avek en dezabilite e osi en nouvo polisi nasyonal pour garanti en sosyete pli enklisiv. Tou manm Lasanble in aprouv sa mosyon. E parey mon ti dir ou pli boner, nou pou aprezan retourn lo sa levennman ki'n fer State House ta apremidi, kot plizyer dimoun in ganny pri rekonesans pour travay ki zot in fer. Annefe, zot in ganny nominen pour resevwar dekorasyon anver distenksyon nasyonal e zot in resevwar meday apremidi. I premye fwa ki en tel seremoni i fer isi. Se Sanselye Lord Nasyonal, Prezidan Wavel Ramkalawan, ki'n remet meday avek bann resipyan. I annan an tou trwa diferan dekorasyon anver distenksyon nasyonal ki'n ganny prezante. Premye, meday Larepiblik ki rezerve pour bann prezidan. E konman prezidan pei an se moman, Prezidan Wavel Ramkalawan ti ganny prezante sa meday. Se Sef Ziz Ronnie Govinden ki'n prezant Prezidan Ramkalawan avek son meday. Sa meday i osi pour onor okenn prezidan ki'n deza dan lofis. Pour sa premye seremoni award nasyonal, se defen Prezidan James Mancham ki'n ganny rekonnet. Ansyen Prezidan Mancham in premye Prezidan Larepiblik. Anfet, i ti vin premye Prezidan Sesel zour ki pei ti ganny son lendepandans, le 29 Zen 1976. Avan sa, letan ki pei ti ankor anba koloni Britanik, i ti Premye Minis. E Msye Mancham in osi ganny onore avek en KBE, Knight of the British Empire, an 1976, e menm lannen, Prezidan Franse ti donn li tit Officier de la Légion d'honneur. Se Madanm Catherine ek son garson Alexander ki'n resevwar sa meday Larepiblik lo lapar ansyen Prezidan James Mancham. Dezyenm kategori meday ki'n ganny prezante se meday doner. La, kat endividi in ganny rekonnet. Premye i Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. I ti ganny apwente Gouverner Labank Santral an Mars 2012. Anfet, i premye madanm pour ganny apwente dan sa pozisyon e i osi Chairman Board Labank Santral. Pandan son karyer 28 an, Manmzel Abel in resevwar plizyer pri pour son rol konman en dirizan dan sekter labank e finansyel, bann pri ki in dedye pour lekip Labank Santral e son fanmir pour zot sipor. I reprezant travay dir dan sa bann lannen, dan sa rol ki mon ete, mon krwar, ler mon tann deskripsyon, sirtou dan bann letan COVID, e apre kot mon anmenn mesaz ledikasyon pour piblik, pour fer zot konpran en pti pe plis lanvironnman ekonomik ek finansyer. E mon pou dir ozordi manm piblik, ler mon zwenn zot, zot dir mwan zot konpran plis, pli byen prezan realite lekonomi e sistenm finansyer. So mon krwar sa award i reprezant sa. Menm si en kantite dimoun i dir mwan koumsa, mon montre ki sa louvraz i fasil akoz mon tant pour relax. Me petet devan lafas mon relax. Ler mon tousel, en kantite refleksyon dan deler ki ou bezwen fer, e sirtou dan letan COVID, ti vreman difisil. En lot endividi ki'n ganny rekonpanse avek en meday doner i Luc Jean-Claude Grandcourt. E Msye Grandcourt, en zabitan Grand Anse Praslin, i en skipper e i osi annan son prop bato apele Hero. A plizyer fwa, in ede transport pasaze osi byen ki kargo lo son bato ant Praslin ek Mahé. Se son aksyon eroik letan i ti reisi sov son bann pasaze swivan serten problenm ki ti pe gannyen avek son bato ki'n fer li resevwar sa meday doner ozordi. Meday doner in osi al pour defen Lasevek Emerit French Chang Him. Lasevek Chang Him in premye pret Anglikan Seselwa, premye levek Anglikan Seselwa e premye lasevek Seselwa. I ti viv son lavi dapre trwa laspe, sa i lanmour, limilite e servis. In toultan angaze dan bann aktivite sosyete sivil, kot in zwe en gran rol dan kreasyon Seychelles Bible Society e lasosyasyon Cancer Concern. Pour rekonnet son servis anver legliz e sosyete sivil, in ganny ordonnen konman enn bann zofisye Lord Lekselans pli o Lanpir Britanik. Se son de fiy, Frances ek Michelle, ki'n resevwar son meday. Defen Antonio Johnny Constance, koni konman Mazarin, in osi ganny rekonnet pour travay e kontribisyon dan prezervasyon bann lespes avek meday doner. Msye Constance ti ansarz bann travayer Seselwa lo Aldabra, in reste laba pour plis ki 10 an. Pandan sa peryod letan, in ed bann syantis dan zot letid lo torti, krab, reken e tou sort lespes lamarin. In fer bokou dan konservasyon bann lespes. Anfet, i ti en eksper li menm lo tortidmer, vi ki i ti annan bokou konesans lo sa zannimo. Kontribisyon ki Msye Constance in fer i koz pour li menm, kot in etabli standar o e donn 100% zefor dan travay ki i fer. Se Madanm Constance ki'n resevwar sa meday doner lo lapar son msye Antonio Constance. Trwazyenm kategori meday ki'n ganny prezante apremidi i meday merit. Harry Dingwell i enn sa bann dimoun ki'n ganny prezante avek sa meday. In ganny rekonnet pour son akt nob pour donn disan pour bokou letan. Msye Dingwell in konmans donn disan depi 1990 e ziska ozordi i ankor pe fer li. In donn plis ki 123 unit disan pandan 32 an. Son fidelite e konsistans ki'n fer li resevwar plizyer pri, in fer ki plizyer lavi in kapab ganny sove. En lot resipyan meday merit i Joseph Samy, koni konman Joe Samy. Msye Samy in ganny sa meday pour son kontribisyon pour promouvwar lanmizik Seselwa. Joe Samy, parey bokou i konn li, in en personnalite lo televizyon kot i ti en realizater pour plizyer lannen e i ti ede dan prodiksyon plizyer progranm. Apard son travay dan medya, Msye Samy in ganny konsidere konman enn bann meyer santer Sesel. Kot son dernyen album i en repertwar bann sanson ki in ekri dan lepase, touzour pour promouvwar pei. Sa award i en keksoz ki si mon ti les mon lekor ale, mon ti kapab explode avek lakontantman. Akoz sa award in vin dan en moman kot en kantite keksoz ti'n konsantre, anmagazinen, parey ou dir an Franse, ti'n ranpli dan mwan partou. Partou, depi mon bout seve ziska mon zong lipye, ti dan mon lekor. Tou bann keksoz ki mon'n fer pour mon pei, mon ti krwar mon pe fer li dan en mannyer en pti pe koumsa, alalezer. Mon pa ti pe vreman ekspekte rekonesans. E letan mon'n aprann ki mon'n ganny sa, mon'n reganny lespwar dan en kantite keksoz. Meday merit in osi al pour defen Hélène Fontaine, sa pour son kontribisyon konman en ners dan domenn medikal. Lamazorite letan de son karyer i ti fer kot lasal loperasyon, kot i ti ganny plizyer promosyon. Madanm Fontaine ti pran son retret an 2004, swivan 50 an servis. I ti ganny konsidere konman en dimoun ki kapab dirize, i ti toultan annan kontrol lo son lasal loperasyon e i ti pas son konnesans e ekspertiz avek bann zenn ners. Se son fiy, Joanne Pragassing, ki ti'n vin pran son meday lo son par. Apard Madanm Fontaine, defen Madanm Regina Melanie osi in ganny rekonnet konman enn bann dimoun ki'n kontribye anver pei. In resevwar meday merit pour son kontribisyon dan dokimantasyon e pour promouvwar langaz Kreol. I ti partisip dan bann laklas literatir an 1981 e laba i ti dekouver son lanmour pour ekri, e la i ti ekri plizyer liv an Kreol, enkli Mémoire nos ancêtres, Remor e Bard Zour i fer. Madanm Melanie ti osi ekri poem, kot i ti partisip dan plizyer aktivite kiltirel. I ti osi ed travay Lenstiti Kreol pour dokimant bann zenn mo lokal e prodwi diksyonner Kreol. Anplis ki sa, Madanm Melanie in enplike dan Komite Lalang Kreol ki annan bi prezerv e promouvwar Kreol. Se son fiy, Chantal Melanie, ki'n resevwar sa meday merit lo lapar Madanm Melanie. Touzour pandan sa seremoni, in osi annan de lorganizasyon ki'n resevwar pri Pride of the Republic of Seychelles, sa i en pri pour bann servis lenportans nasyonal dan bann sirkonstans eksepsyonnel. Se Minister Lasante e Sosyete Lakrwa Rouz ki'n ganny sa pri, akoz toulede lorganizasyon in montre profesyonnalizm e donn bokou anver proteksyon e promouvwar lasante pandan pandemi COVID-19. E dan son ladres, Prezidan Ramkalawan in dir ki in touzour en rev pei pour rekonnet bann ki'n rann servis, bann ki'n donn zot letan e bann ki'n donn zot menm pour zot pei. Letan nou pe fer sa premye prezantasyon, sa ki nou pe fer, se en pti keksoz tre senp ki malerezman souvandfwa nou bliye dan lavi. E sa se pour dir mersi. Mersi nou bann Seselwa, depi nou bann zanset, ki parey nou konnen in travay bokou, me ki zot non in bliye. Konbyen fwa nou pas dan simityer, nou trouv ki nepli en latonm. Nou trouv de trwa ros. Memwar sa bann dimoun in fini ale. Napa personn ki met en fler ankor lo zot latonm. Me pourtan, si nou ti kapab koz avek sa latonm, nou ti pou war en Seselwa, nou ti pou war en et imen ki'n fer kontribisyon, ki'n partaze pour nou la kot nou ete ozordi. En Seselwa ki'n montre devosyon, en Seselwa ki'n montre lanmour, en Seselwa ki'n elve manm lot zenerasyon. Alor, ozordi nou pe dir mersi. Letan dimoun i fer sa ki byen, letan Seselwa i fer sa ki byen, letan Seselwa i shine, fodre ki nou rekonnet zot. E si nou rekonnet nou bann Seselwa, nou ava kapab ganny plis bann model pour nou swiv. E nou konnen ki pou dir ozordi nou zenerasyon i mank model. Zenerasyon i swaf model. E pour nou kapab rekonstri sa pei, pour nou kapab ganny sa ki pozitiv, i pou bon pour nou annan bann model. E alors, mon espere ki pou dir sa bann model pou montre determinasyon, pou montre lafors, pou montre zenerozite, pou vin sa zepol ki dimoun i pler lo la, me anmenmtan osi pou egey lepep Seselwa. Chairman sa Komite Nasyonal ki ti ganny responsabilite pour konsider bann nominasyon, Msye Robert Grandcourt, i dir ki zot ti ganny en senkantenn nominasyon. I dir ki ti annan ase detay lo sa bann endividi ki'n montre bann kontribisyon ek travay ki zot in fer pour pei. Komite pe osi lans lapel pour dimoun konmans preparasyon pour nonm bann endividi ki zot krwar i kapab ganny rekonnet lannen prosenn. Se konmsi ou pe lir en listwar, tou bon keksoz ki'n ganny pase Sesel. Sa mon krwar ti tous dan ou leker. Apre sak manm sa komite, i lir sak senkantenn nominasyon ki nou'n gannyen. Apre nou konmans triye sa ki merite. Me natirelman, dan 50, ou annan en bon pe ki merite, bokou plis ki ou war la. Isi, zis en pti proporsyon. Alor, ou rekontinyen, ou gete lekel, ziska ou santi ki ou annan en bon ponnyen. La ou anvoy en kou kot Chancellor of the Order, ki Prezidan, i donn ou son feedback. Apre ou re-regarde, ziska ou ganny en prose, ki ou ganny en desizyon, lekel ki parey ou gannyen ozordi. Selman i pran ase letan. E byensir, nou konnen konmkwa ki sa award li menm li sipoze fer depi lannen pase, kekfwa en pti pe ki defi ki komite li menm li in pas atraver ki sa pa'n realize. Pour nou, defi se zis lalwa. Lalwa ti pas en pe tar, nou ti ganny apwentman tar, i ti dir nou fodre nou annan 30 zour apandans pour nou fer sa, prezant sa nou nominasyon, me lefe ki lalwa ti pas an retar, ti gazet an retar, nou pa ti kapab fer sa, alor nou ti bezwen plito rekomann Prezidan ki esper sa lannen. E petet pour bann dimoun ki pa'n, par egzanp, dimoun ki ganny plis ki en senkantenn nominasyon, la pour petet lannen prosenn, dimoun pou bezwen re-anvoy nominasyon ankor, oubyen nou pou senpleman pran sa bann ki annan la, avek si dimoun i anvoy ankor, ta zot la, mannyer pou mars en pti pe. Mannyer pou marse, nou annan tou sa ki la, selman en keksoz mon demann dimoun deza, rekomans sa ki'n submit zot rekomandasyon in fini. Me si i annan dimoun ki konnen, espesyalman la nou annan en kantite piblisite, zot le soumet dimoun ki zot krwar i kapab ganny en meday parey nou'n war tanto, resoumet, i enportan, parski pour nou, plis soumisyon ki nou gannyen, plis nou kontan. E pour mwan ki enterese Sesel, ki byen ki pase Sesel, i fantastik. Ou pe lir en keksoz, tou dimoun ki fer byen, mon dir, wi, annan en kantite dimoun pe fer en kantite bon keksoz dan sa pei. Sa seremoni ki'n fer ozordi apremidi State House pou repete Zedi le 29, sa i apredmen, 3h35 lo SBC 2. Prezidan Rwanda Paul Kagame i konmans son vizit deta isi demen. Prezidan Ramkalawan pou akey li State House 10h bomaten. Sa premye parti pou an direk lo SBC 1, SBC YouTube ek Radio Sesel. Apre, Prezidan Kagame ek Prezidan Ramkalawan pou fer en rankont tet a tet avan ki le de dirizan i fer kozri bilateral. E SBC pou an direk pour sa dezyenm parti kot le de prezidan pou fer en deklarasyon avek lapres. Apremidi, Prezidan Kagame pou osi adres en sesyon ekstraordiner Lasanble Nasyonal. Prezidan Kagame i envite doner kot parad pour Lazournen Nasyonal. Touzour pour lafet nasyonal, le 29 Zen, Konsey Enterrelizye, SIFCO, in organiz en servis aksyon de gras ki pou fer ICCS apartir 9h bomaten, en lanmes ki Chairman SIFCO, Archdeacon Daniel Elizabeth, i dir pou ale pour anviron 1 erdtan edmi. Tenm sa lanmes i lape ek linite. Tou bann larelizyon pe zwenn ansanm pour nou dir Bondye mersi pour sa 47 an ki nou'n vin en pei souveren, e osi pour beni nou pei, pour nou mars an avan konman en nasyon ki pe sers lape e osi kot i pou annan respe pour nasyon Seselwa antye. Dan progranm pou annan sanson premyerman, bann sanson vreman tousan, pwisan, ki pe anvoy en mesaz kler pour nou Seselwa rekonnet ki par lao sa ki nou vwar, i annan en pwisans, i annan en pouvwar, e alors nou pe premyerman sant bann sanson. Dezyenmman, nou pou osi alim en labouzi. Sa labouzi pou annan trwa morso ki montre lorizin popilasyon Sesel, Lafrik, Lazi e osi Lerop. Sa i pou ganny alimen par bann zenn, trwa zenn ki sorti dan sa, zot background i sa trwa kontinan. En lot keksoz nou pe osi fer, se demann reprezantan sa trwa pilye gouvernman, egzekitif, lezislatif e zidisyer, pour fer en refleksyon 2, 3 minit sakenn, konman zot pe promouvwar lape dan zot landrwa kot zot fonksyonnen. Nou pe fer li ICCS pour de rezon teknik. Nou ti'n swete fer sa levennman dan en landrwa pli gran, pli ouver, kot bokou dimoun ti'n kapab vini fizikman, me nou byen kontan ki i pou ganny transmet an direk lo radyo, osi lo televizyon. Alor, sa ki kapab vini, vini, pou annan plas pour nou asize. Malerezman, mwens ki 600 dimoun ICCS i pran. So, nou pe osi demann dimoun pour sa ki kapab zwenn nou dan lapriyer. Dan lespri, nou tou nou ansanm e nou kapab priye pour nou pei. En mesaz enportan ki nou pe lanse sa zour, se pour nou aret mazin nou menm, me pour nou mazin nou nasyonalite. Konman en Seselwa, nou kapab fer en kantite letan nou vwar nou anba paviyon nou pei, me osi anba en pwisans divin ki pe beni nou pei Sesel. Sa servis Aksyon de Gras pou an direk lo SBCN apartir 9 er bomaten, SBC YouTube ek Radio Sesel. E moman for sa lazournen nasyonal i byensir parad ki pou konmans anviron 4 er 45, sa osi pou an direk lo SBCN, YouTube ek Radio Sesel. Nou kontinyen nou bilten aprezan. Departman Tourizm pe al enplimant son progranm klasifikasyon pour diferan letablisman touristik pour bann lotel ki annan plis ki 50 lasanm. Sa progranm i mandatwar pour zot ganny grade. Lot progranm ki sa departman pe al enplimante i Seychelles Secret. Sa regilasyon i ekspekte ganny pibliye boner mwan prosen pour zot kapab bouz lo lenplimantasyon. Lenplimantasyon sa de progranm ti aprouve dan rankont Konsey Minis resaman. Sistenm klasifikasyon i sa progranm ki nou pou servi pour nou grad bann lotel dapre standar zot servis, standar e nivo zot prodwi e zot loperasyon an zeneral, e i annan bann diferan eleman osi ki ganny azoute ladan, par egzanp, lo kote devlopman tourizm dirab, soutenabilite, bann eleman kiltir kreol osi, zis pour donn nou de legzanp. I annan de progranm ki nou pou pe enplimante. I annan progranm the star rating system, si mon kapab servi sa mo, kot li i pou bann lotel ki pou ganny rating ant 5 zetwal, 4 zetwal, 3 zetwal. Nou dezyenm progranm anba sa grading program i the Seychelles Secret Program, ki li i vize pour bann pli pti lakomodasyon, kot li osi i pou annan trwa grad, ou bronze, silver ek gold. E ankor son lobzektif i plito pour kapab fer diferans ant bann diferan lakomodasyon ki pe ofer diferan nivo servis. e menm ki pou fer diferans an term nivo standar zot prodwi. Ankor pour Seychelles Secret, i pa mandatwar, i opsyonnel, me selman nou, from this point on, nou pou pe fer sansibilizasyon pour ki nou bann propriyeter konpran ki benefis e akoz zot devret form parti sa bann progranm. Son benefis li menm, it's in terms of visibility, and zot kapab servi li konman en tool pour market zot lekor, pour fer zot lekor vin vizib. I ede pour manage lekspektasyon nou bann viziter. Sa konferans lapres ki Departman Tourizm in donnen konsernan sa nouvo klasman pour bann lotel e servis ki zot ofer pour en size dan News Extra ki pou pase taler, en pti pe apre 9 er, lo SBC 2. E osi dan sa progranm, nou pou konn plis lo klasman Sesel dan rapor trafik imen ki Departman Ameriken in fek pibliye, e kot Sesel i le sel pei Afriken pour ariv lo nivo 1 sa klasman enternasyonal. E se la osi ki nou bilten i terminen pour tanto. Mersi pour latansyon. Bonswar.